Sata lagi. Sata ya Mas ya? Oh enggak, orangnya double. Jadi iki lho, baru jadi iki. Iya, dia minta 512, itu 256. Oh. Tapi bisa di-cloning enggak Mas? Apa harus minta? Ngobrol dong. Aku nak ngomongkan ini dulu. Aduh, ini tutup mana aku ya? Nutup apa Mas? Ini tutup mana kan cloning dong. Oh, loh, kan tadi kan Mas di-cloning aja. Katanya ngecek dulu SSD kok opo. Oh iya. Ono rumah iki Mas. Tengok. Styrofoam bintang yang gue jadi negeri itu si anu loh, oh tak satu keluarga. Oh ya tak mau minim pun, aku masih pun bodoh, buat styrofoam. Berarti kan sih pelajaran semua, ya kan terus tak keranjang kayak keranjang baju cucian itu isinya apa yang paling beling. Terus menulis pesan gitu. Ya itu kayak wadah uti-uti saya keluarga mungkin lah uti komik ya Allah ini sih kayaknya ternyata macam itu kan yang berita tapi asal pakai masker kamu pilih nanti jadi nggak pakai ya sosis ya kental ya, siapa dia bener kan? Iya. Nanti nggak bisa sup barang. Mari kok komen pun nang kolam renang gitu, nang taman kayak tadi sawah apa ya makanan kelinci tak tahu boleh kacang boleh wortel itu tiket nyambung loh taman kelinci terus terapi ikan kolam renang background ya seluruhan kuliner
cocok dhewe mangan dhewe. Wis semua. Nek ngono, Yo panganan kayak sok GoFood to. nek ngono pakai bakul di Ono bakul. kafe semua pinggire. Ya enak nek ono bakul ngono, Mbok. Kafe campuran. Maksudnya gak enak, maksudnya kan cedek ono bakul seenggaknya nek gak Itu masuk pegang. Saya kan anggapnya ngurusin mereka, tidak perlu. Ya, itu serius banget. Dene info kan dipindah nang Hardis, buat didadekno siji. Gak gelem. Gak gelem. Malah kepeloro. SSD kabeh ben ben dirasakno nek kadung rusak, modar kowe. Jur datane. Terus konsultasi saya paling cuma mikirin kecepatan itu. Biar punya meniki berarti wong paling kok parkirnya gak nang runcing ngono nek nonton ini finise. Itu sampe ndi deh? Mukul kan? Enggak kok. Ya niku ngono balai pemuda. Alun-alun. Sampai Finise di sampai ke Pahlawan.